Saudara-saudara terkasih, sebelum kita berangkat dari tempat ini menuju rumah mempelai perempuan, marilah kita satu dalam doa. Kita berdoa dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Kepada-Mu, ya Tuhan, pada pagi yang indah ini, kami rombongan keluarga di Tongkonan Pakelor memohon kepada-Mu, ya Tuhan, sekiranya maksud dan tujuan keberangkatan kami ke mempelai perempuan saat ini, Allah sungguh menyertai dan menuntun kami sehingga boleh tiba di tongkonan mempelai perempuan. Rahmat dan kasih-Mu, ya Tuhan, sangat kami harapkan dalam kegiatan ini, secara khusus dalam acara di siang hari nanti. Perkawinan ini sesuai dengan harapan kedua mempelai. Ke dalam tangan-Mu lah, ya Tuhan, kami menyerahkan akan kegiatan hari ini dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في الخير. اللهم بفضلك عمنا وبلطفك خفنا واجعل هذا العقد عقدا مباركا معصوما. وألف بينهما ألفة وقرارا دائما، ولا تجعل بينهما فرقة وفرارا وخصوما، واكفهما مؤنة الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك أن تلقي بينهما المحبة والوداد وشكر على العافية. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين أبينا آدم وأمنا حواء، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، علي وسيدتنا فاطمة الزهراء، وألف بينهما كما ألفت بين الماء والثلج. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Puang domai banua Puang mangillalo poko, Puang Tamboro Langi' domai banua ditoke. Nene' mangana sangka' to dolo panglentenan panikuan unta tallang aluk masero pindan sangka' mabase banawa. Puang Matua do tangngana langi', Puang samba batu lalikan do masuanggana to ponganan tulakki tingayo bokokki sare kanan kairinki lo sila bannang ada' rampanan kapa' sangka' pa'sullean aluk. Ada' rampanan kapa'. Sangka' pa'sullean. Langi' sangka' losson di Batara mendemme' kapadanganna. Ditete tampo kalo'na disaladan sapan minanganna ilan te allo totemo lan te kulla' dirande tulang. Io te pangarura mala'bi'na sinene' sondok. Panglotean rara'na tongkonan Parang. To tiranduk tangnganan galla', to tio tontu mannun rara' ditumpu eranna dikala' pakatampa kapelalanna ke den to sisala mamma' silenda pangimpi. Rata balayan siarru' umpolo pamentasiro kakaki kalean ma'danta. Disaladan ulu ba'bana ilan te allo totemo. Dirubak pangluntean rara'na lan te kulla' dirande lulangngan. Na inde taruk bulawanna, lolo sumanikna. Napeangla' randan langi', napeosik leleanna uran, langngan sipalisunna pala', sipali bombong, nataruno ilan te allo totemo lan te kulla' dirande lulang. Untete alukna nene' name ussaladan sangka' passalinanna to dolo pangalentenan paniku domai te tongkonan. Limbong katorro sa'bi lan te allo totemo. Tasik katoding kalua' ilan te kulla' dirande lulang. Limbong to merrapu rara' angga to ma'limbo kaluku. Torro sa'binna te aluk masero pindan. Tomitoding kalua' lan te sangka' mabase banawa. Tontong sangkutu' banne nenne' sangboke amboran susi panglo panganna nene'. Panguliran dio mai to dolo, dipotodolo. Kumua dadi oi sangapapa' langngan oi sangkutu' banne, kombong oi sangosso', rekke oi sangboke amboran. Ungkadada kada situru', kumombong bisara misabunganna susira lan te allo totemo, lan te kulla' dirande lulang. Tomitoding kalua' lan te sangka' mabase banawa. Dio mai to dolo, dipotodolo. Kumua dadi oi sangapapa' langngan oi sangkutu' banne, Kombong oi sangwasso, rekke oi sangpokeang goran. Sangalla' saba' parayanna lili' basse tangngana. Kurre sumanga'na padang ri Jawa saba' parayanna tondok ri Betawi. Kurre sumanga'na padang ri Jawa Tengah saba' parayanna tondok ri Jambi. Kurre sumanga'na Simbolong Manik saba' parayanna Lokkon Loe Rara. Lili' lembangna Sulawesi. Kurre sumanga'na padang ri Jawa saba' parayanna tondok ri Betawi. Kurre sumanga'na padang ri Jawa Tengah saba' parayanna tondok ri Jambi. Kurre sumanga'na Simbolong Manik saba' parayanna Lokkon Loe Rara. Kristin Rizka Didatami Pagantenan Mala'bi. Inde taruk bulawanna tongkonan ri Kata, tuna turiang tuang. Tuo sumanikina tongkonan Tanete. Taruk bulawanna tongkonan Uma Kalua. Taruk bulawanna tang ditonda lan mai tongkonan ri Buntu. Tuna turiangna tongkonan Kareng Kedua. Tuna turiangna tongkonan Ne' Takin lan mai padang ri Buntao patang pelanian di Sa'ba'bana. Taruk bulawanna Sinene' Karapoak, diong mai tongkonan Sura' padang ri Karuaya, Karuaya Tumbang Datu. Taruk bulawanna tongkonan Lempangan padang ri Lampio, tuna turiangna tongkonan Kambelangi lan mai padang ri Tokesang. Taruk bulawanna tongkonan Nampang Bassi lan mai tetangngana to Lolo Sukandaurena, tongkonan Pararra ditete luba'bana ilan te allo totemo. Taruk bulawanna tongkonan Pa'tannukan Lolo Sukandaurena, tongkonan To Kaluku, palloloanna tongkonan Mambuntu, pa'tendengna tongkonan Rigola. Sisola mintu' banua ena kaisungan to dolona. Nene' palolongi lalang palolongi buku, te kua bana leso karuan na aluk 10 na nabi. Akhirnya, pada tanggal 5 Juni 2021, sipalisunna pala', siparibondongna taruno, sipalendu' rokko pengkarosuran sangka' pengkadiongan, umpoparandangan dandan paleleanna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tondok ri Jepang, kaisungan di Tokyo, tanda sa'binna, padang ri Nippon, toding kalua'na. Na salangngan-langnganna to ganna' tarunona dio batang dikalena. Apa kamu to massola dua, Ardi dan Rizka? Tang la maliluko tama banua nene'mu, tang la leagako tama kaisungan to dolomu. Jangan pernah lalai kepada tempat lahir leluhur. Mombongmu, tang la leagako lako ambe' to mendadianmu. Jangan pernah lalai kepada kedua orang tua yang pernah melahirkan dan membesarkan kamu. Ma'kairingan. Tang la maliluko langngan Puang to tumampamu, belanna iatu untoe gontingna lino, salliranna te daenan. Tang ke nalambak unnisungi kurapakna dai-dai susi tonna nene'mu tonna turan to dolomu. Kurre. Kurre. Kurre sumanga'na. To untaranak tondok kabotoan kulla' ullolloan lembang ma'dika matasak, torroan ma'dika pa'gantianan mala'bi'na. Pakapana torroan diara' bulawanna dandanan sangka' to sapu boko' borisan rara'na dandan palelean. Torroan to parengnge', to tiranduk barana' kalando, tioton lamba' paonganan. Pakapana diong riwan mala'bi'na, to sitoe tokon petokon gayang mala'bi'na, lepongan tondok sitinti bose-bose tarapangna lembang, siposarong-sarong paleleanna, sipota'dung papamawa'na. Angganna lan te lili' lepongan bulan angga matarik allo, randuk dong mai madona sae lako lan te lepongan tondok. Pakapana diong riwan mala'bi'na to ria tandung sangka' passalinanna anak rampang di lino. Puang Yesu pa'gantiananna, torroan ustaz, pa'gantianan mala'bi'na, lako kita, rara buku tanda kanan tanda kairi, tang la kulambi' kuporong-poronganni, tang la kudete' la kutandung-tandunganni, bunga' kadanku rokko suleng kalara'ta massola nasang, kakumua assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada kita sekalian. Salama' sitammu mali' paimang simanta kaboro' lako kaleta massola nasang. Metodi kalua' lan te aluk masero pindan sangka' mabase banawa. Tarapa lembang massola nasang tatilling bulo mapapa lindo la untete malaya ada' rampanan kapa' sangka' pa'sullian allo, tulangan kapakasalle rengnge'na tapabinting tana saridinna lan te kulla' tarande. Sanggar Tari Dharmasarya. dari daerah ini atau dari tanah Jawa yang ingin menjadi tenaga kerja di tanah Jepang atau di Tokyo, boleh meminta nomor HP, boleh monitor dengan mereka. Iya, kami silakan persembahan kesenian Pak Tira untuk menghibur kita semua. Salam sejahtera bagi kita sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat siang. Pertama-tama kami ucapkan selamat datang kepada yang terhormat Bapak Dr. Sadrak Tombe, S.Pa., yang saat ini menjabat sebagai Wakil Bupati Tana Toraja, juga turut hadir bersama dengan kita Wakil Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Tana Toraja. Selamat datang juga kami ucapkan kepada Bapak J. Amping Situruk yang pada masanya menjabat sebagai Bupati Tana Toraja. Selamat datang kami ucapkan kepada para anggota Forkopimda Kabupaten Tana Toraja yang boleh hadir, para tokoh agama, tokoh adat, tokoh masyarakat, para pimpinan OPD se-Kabupaten Tana Toraja, para camat, para lurah, dan kepala lembang yang boleh hadir, serta Bapak Ibu segenap tamu undangan yang berbahagia pada siang hari ini. Pertama-tama marilah kita mengucap syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Kuasa, yang telah melimpahkan rahmat, taufik, dan hidayah-Nya kepada kita semua, sehingga pada siang hari ini kita masih diberikan nikmat sehat walafiat, bisa berkumpul dan boleh menghadiri acara resepsi pernikahan Saudari Christine Rizka Fidatami, S.Kep., Nurse, dengan Saudara Ardi Wiranata, Amd., Kep, yang merupakan putra dan putri dari pasangan orang tua yang berbahagia pada siang hari ini. Dan resepsi pernikahan ini diselenggarakan bertempat di Tongkonan Parara, Kelurahan Leatung, Kecamatan Sangalla Utara, hari ini Jumat tanggal 20 Januari 2023. Berharap semoga akad nikah yang boleh dilaksanakan beberapa waktu yang lalu senantiasa mendapat berkat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mempelai Rizka dan Ardi. Bapak Ibu segenap undangan yang kami hormati, sekaligus ucapan selamat berbahagia akan disampaikan oleh Camat Sangalla Utara. Kepada Bapak dengan penuh kasih kami silakan.